Ari ako subo sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapak sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggid kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life?
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa atong matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. To be. This is me. This is me. This is my life. Idok, kay balo na kamo sa himuon ninyo, ha? Huraton ko buwas ang resulta sa ginapatrabaho ko sa inyo. Good. Ipadala ko buwas ang kompleto nga bayad kung okay na ginapaobra ko sa inyo. Okay. Okay, bye. Kay balo ako nga hindi ka masaligan, Virgie. Gani, samtang wala ka pa sa problema nga ihatag sa akon, unahan ko na ikaw pahipuson. Kay balo na ako sang hampang mo eh. Kung dakong ibayad sa imo, makagat ka. Kag kaya mo ako nga balis karon. So, sorry ka na lang. Madayon kita ang bakasyon mo. Hindi sa Singapore, kundi sa impyerno. Kung tuso ka, mas tuso ako sang sa imo. Madamo ka na sa nahibalan parte sa akon, Virgie. Kag hindi ako gusto nga, ang nahibaluan mo sa akon, gamiton mo kontra sa akon sa ulihi. Ganit subong pa lang, kawala ka pa sa nahimo nga problema sa akon, dapat dulaon ka na sa kalendaryo. Bago lang ko kami importante lang kung aging katuhan na. Te, ready ka na? Ako ba ya? Naluwag na busing. Ipatumbay gid subong adlaw ang babae nga gid pa surveillance sa aton. Ati, wala lima. Kapos tutumbahong. Kunamos na day na. Piyo nga sa mga oras ngayon eh. Ato na sa apartment niya. Ate, okay ah. Dating gawi ah. Ako naman tuka. Ikaw naman bantay sa buha. Nayos. Ang outfit mo, dala mo na. Oo eh. Ari sa napsak ko. May ilis lang ko karoon sa kilidalan. Ti ayos. Day na, blakat ta. Pantaro ko motor. Day na. Ayos ah. Ito, babakal tanay pizza. Ayos ah. Oh, ari na. Kabakal ako pizza. Ati Mayo. Ano ka? Dali lang. Ato, may public comfort room. May ilis ko na isang uniforme ko. Uniforme sa ano na. Uniforme nga para yung isang nag-aubra-bra sa pizza parlor ng ginbaklan ko. Di mo naging kuha. Sa halayan sang tupad balay namon nga Ba? nag-aubra sa pizza parlor. Ano? Oh, sige na, lakat na. Ilisin na to. Pagwa ko karon, do empleyado na kuya sang pizza parlor ya. Kabay pa ang angayan ka lang. Ang hayan gintakos ko na niya. Sige na, ilisin to. Sige ka.
Ay, day Trudis? Natinluan na ang chapel? Ah, oo, day. Natinluan na. Maya kong subong sila chayating. Buwas, ari ng bangka ni mama. Ganit dapat, magpreparar ka mo sang ipakaon sa mga tao nga mapulaw, kapabisita kay mama. Oo, Ma'am Trudis. Oh, aring kwarta oh. Pangumpra ko mo ni Paing sa mga kinanglanon diri ha. Gusto ko, madamo sang pagkaon. Ate, oo, Ma'am Trudis. Ang mga canopy tent, ipanakod yun sa palibot sa chapel ha. Ang mga plastic chair, ang mga plastic table, kinahanglan madamo. Kung kulang, pangita ka mo sa markilahan sa banwa. Oo, Ma'am. Chayating, gusto ko, sa wala pang bangkay ni mama, na plastar na ang tanan. Ay, basi kung kulang ang kwarta, Ma'am. Dugangan ko lang ng kwarta ang ginhatag ko sa imo. Kag, patinduan mo sa maing mansion sa palibot, ha? Hindi ako gusto sa mahigko. Oo, Ma'am Trudis. Sige na, nakataka mo ni Paing. Makuha na ako sa dugang kwarta. Sige, Ma'am. Ato na si Trudis. Subo nga patay na si Senyora. Siya na ang reyna sang mansion nga ini. Ay, kinapananaw ko. May pagbag-ugid nga matabo diri sa mansion. May aragid. Ay, to hindi ako makapati nga sa isa lang kapisok. Mapatay si Senyora. Pero kalain sa nagasulod sa pinsar ko. Bisan anhon ko. Daw may indigid maayo nga natabo kay Senyora Asuncion. May aragid.
hospital. Sa hayaan kay mama. Ginpaariglar ko na. Oh, Love, please. Ay, no nga masakit na natabo sa pagkapatay ni mama. Kita tanan dila makato. Nauna lang si mama sa aton. Siguro tiuna niya, love. kalaing pamisaron nga wala na si mama. I know. I know nga masakit, love. Abi mo, ikaw lang nagkapatsyag sina. Masakit man sa akon, love. Pero ginpunggan ko lang. Tungkol bisa maghibi pa ako nga maghibi. Hindi na mabuhi si mama. True this. Yes, love. Useless kung magsakat kita sa hibi. Hindi malipay si mama nga makita kita nga tumagin ang aton pagpangalisod. Love, ari pa ako. Ari pa si Olivia. So please, husto na nga pagpangalisod. Ang himuon mo sa buong, amo nga hitkuta ron ang paghaya at pagpalubong kay mama. True this. Love, ari pa ako. Ari pa ako nga asawa mo. Wisit, nagasakit ang ulo ko sa sakat sa gibi. Kailinit! Ayaw ka nang upod ka, Day Lourdes. Kwani, din paupod ako ni Ma'am Trudis. Agog na may upod si nang ating sa pagpangumpra. Ay, gani. Oy, Lourdes, maipamangkot ako sa imo. Ay, ano ina day ating? Sa ospital bala, atong ginbayaan ko kamo ni senyora. May nagsulod nga nurse o konduktor. Nurse o konduktor? Ay, nga man, Day. Sabta na ang pamangkot ko, Lourdes. Sino ang nagsulod sa kwarto ni senyora sa wala ako? Nurse? Wala, doktor. Wala. Basta kay may nagsulod sa kwarto. Ha? May nagsulod sa kwarto ni senyora? Oo, may ara. Babae. Babae? Kilala mo? Wala ko siya makita. Tungod ara ako sa banyo Nagpopo ako. Silin ko, surod lang. Kaya alang-alang, gid. Ano? Oo. Wala mo gintanaw kung sinong nagsulod? Wala gani Kay nakapungko na ako sa indoor. Ay, silin niya. Kwan, maninlo ako na siya sa kwarto. Nadugayan siya? Padali man lang to sa iya. Pag ako sa CR, wala na gani siya Amo to nga, naghigda na lang ako sa sopa. Nagpiyong-piyong ako. Tason, nakibot ako nga daw gulpi lang may nag-ugayong. Si Senyora gali. Ay, pagbalikin ko sa iya, Katri, nagawara siya, kag nagakirig-kirig ang lawas niya. Diyos ko! Wala. Ay, nga man, Day, ating haw. Oh, kalain sa suspitso ko. Suspitsong ano day ating? Wala. Wala, Lourdes. Oh, Diyos ko. Hindi, ayan. Hungod nga ginpatay si Senyora Asuncion. Ay, sa tubang sa apartment ni Dr. Ledesma. Panawag na sa motor. Oh, no. Dahil ako magulat sa imo. Ayos Sige. Angayan man ko. Oo, dumanog deliver kagid sa pizza pie. Mas angayan pa kusang sa matutuod nga manog deliver, no? Oo, gani. Lakat na. I-deliver itong pizza pie nga dala mo kay Dr. Ledesma. Ayos May paaman pang pizza pie nga i-deliver ko. Ano? Balas ang 45. Awa, abi ko ni kitsop. Lakat na. Dasiga. Okay dasigon ko niya. Bantay ka lang di. Okay. Ato na si Kaloy. Baho. Do delivery boy gid siya sa pizza pie sa ginasuksok ya.
Maulat na lang ko di sa mata mo. Paprepara na lang bumadahan. Para pagkuha niya sa gate, masipat na rin kami. Ato na. Nagpasa na siya. May nagambasser. Masikon si Imelda na ini. Ang kagaya. Nagpakita pa sa akon. Andam ka lang karong nga tumboy ka. May imo kagid karon sa akon. Pabrihan ko na naggani siya. Piho nga mga ayo naman sang kwa. Buisit ka na! May gabi, ma'am. Pizza delivery. Pizza delivery? Ito naman ako maka-order sa pizza. May nag-order, Doktora Ledesma. Kilala mo ako? Ho, Doktora Ledesma. Aring pizza nga ginpa-deliver sa imo. Kang may paaman pa ni Doktora. Ano ang...
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life.